1941. aasta august, kui siit läks hulk laevu merele, nad pidid minema ida poole, Kroonlinna ja Leningradi. Pealetungivad Saksa väed olid jõudnud juba Tallinna väravasse piltlikult öeldes ja siis siin peremehetsenud Vene võimudel, Vene repressiivorganitel, sõjaväelastel ei jäänud muud üle, kui nad pidid siit kiirkorras lahkuma. Ja nad läksid laevadele, nad võtsid enesega kaasa tuhandeid noori Eesti mehi, kes olid siit värskelt mobiliseeritud. Kõige esimesena 24. augustil väljus siit Tallinna sadamast laevade koondis, kus oli 17 laeva ja üks neist 17 laevast oli eestlastele väga armas laev, see oli Eesti Rand ja temale laaditi peale hulk tuhandeid Eesti mehi ja kogu arv Vene sõjaajaloollaste andmetel Eesti rannal oli 3530 inimest. Ja niimoodi siis kavalkaad siit läks, 17 laeva, aga loomulikult olid Saksa lendurid, Saksa lennuvägi juba seda ette näinud, juba selleks ette valmistatud ja Keri saare lähedal pommitati siis Eesti randa mitmelt lennukilt ja laev sai 2 pommitabamust ja pommid kukkusid trümmi, kus olid inimesed. Üks pomm läks läbi laeva põhja ja plahvatas laeva põhja all, see ei teinud inimestele häda, aga teine pomm plahvatas otse trümmis ja siis sai surma 40-50 meest ja laev oli sunnitud uppumise vältimiseks võtma suuna Prangli saarele. See oli elukardetav ettevõtmine, sellepärast et laeval oli ka politrukk, kes seisid laetud püstoliga kapteni kõrval ja kohustas teda jätkama kurssi Kroonlinna, aga kapten Boris Nelke ütles niimoodi, et laeval on tuhanded inimesed ja ta ei saa neid uputada, ta võtab vastutuse ja ta sõidab Prangli saare juurde. Ja siis toimus seal mitmepäevane operatsioon, kui need laeval olnud mobiliseeritud ja tsiviilinimesed, kes seal olid, kui need saarele viidi ja saarelt viidi nad siis mandrile Neeme randa. Nii et Neeme randa jõudis sellest 3530 inimesest 2762 inimest. Tallinna poolt tulid ja hakkati minna Leningradi, oli see lennukid pommitasid ja nii, et hakkas vesi sisse ja kapten ise siis organiseeris aastat, et tuli siia vastu randa, et saati inimesed maale saita. Siis juba meil oli see jutt, et juba üks paat või laev on sinna. Ma ei tea, kes seda siis rääkis, et laev on tabamuse saanud. Üks neid ennemust oli palju, neid olid hüppanet ju üle selle, kui see pista sai see Eesti rand, siis nad olid üle selle parda hüppanet ju kohe meresse ja... No saara paadid, need toitas siia. No mina magasin, lakkas magasin veel, no jah, vaatan, kurat, see on inimesi au täis. Kus kurat need on siis tulnud siia ja no mina ka ei tead, mismoodi, no hommikul see selgus ja see kõik ära, et raavus tuli. Hirmu täis olite ja pesuväel olite, muist olite pesuväel, need olid öösle jookku saanud sealt laevast või vasta. Ja pesuväel olite ja muist olid juba segased ja... Meil olid jah, heinaküünis olid ja saunas olid ka, meil oli saun seal tee ääres, nüüd seda sauna enam ei olnud, meil oli see hästi suur saun. Kaitses kurat, need olid 3000, vaid palju traali, umbes üle 3000. No meil seal tagasi kuurid ja kamprid, need olid käikult raavast täis. Need juutise meil oli, üks saun oli juutise täis, üks kamper oli juutise täis, no need juutise palju. Kogu mets oli kaevukus täis, mis ise nad tegite selle omale väikse maa sisse kaevust ennast sinna. Meil oli kodus siin samast oli
meil oli panna sealauk oli seal, siis sinna ääre tegi ka 2 meest, kui kaevas omale, no pervesid, kes andis omale rabida, sellega tegi omale, kaevas maa sisse, kus sai ennast magada ja need olid nii palju hirmu täis, et ükski lennuk või üle siit lendasid, keik läksid oma peitu läksid. No jah, nii peab kartsid seda lennuki pommitab nendel ja olin meeles seal. No ma kuulsin õues, kui lendas, ütles, kas mine rutmugi peitu tuppa minna, no, et need lennukid lähevad, no, nendel nagu veres oli see, et hirmu täis oli. Ütles, jah, mis sa konnid väljas, minna tuppa peitu minna. Kartsid ja pommitamist, eks sel aeg nad said, kes teab palju need sealt surmagi sai, kui mere peal see lennuk need pommitas seal. Seda ei tea, kedagi ei tea. Palju nüüd ka kaduneks jäigi neid. Need olid nii paistas seal ära hukkunud. See oli suveaeg, oli see kurat niisugune lohnad seal olid juures, et no see oli see, ma ütlesin, see on saared, no neid inimesi enam ei olegi, kes need abiks seal olid kaevamas ja matamas sinna vaid. Palav aeg oli ka ja siis oli see, ega muud olidki siin, piiritus, ämber oli seal korval, kes tahtis võtta vesi ja muidu seal olidki nii, et selgest pealt oli keekult aurus seal, kes veel mõtlesid, kes tegid. See oli hirmus pilt, oli see. No ikka pandi see, no nii kuidagi sai aidatud need puusärki panna. Aga aku läksid, pandi kõik järjest pandi sinna. Mamma keetas, ma tean, värskekapsasuppi keetas ja nad ütlesid, et väga maitsev oli, aitäh teile ja siis ta tegi klimbisuppi jälle ja siis liutas, papal oli neid lindu, tal oli suolatud, no talvel püüdis merelindu, ta oli jahimees. Papa liutas seda linnud ära ja siis ta keetas, aga nendele nii maitsesid, ütlesid nii ja on kartulit teiega kaalikat ja porgandit. Sellest oli jaat, et meil oli vanasti püüti, need turski püüti rannas, need suulati ära ja see kuivatati ära tursad. No need läks, kui käik, suurati, oli mitusada kilo, et 1 tonn või palju turski oli ära kuivatud. No see oli omalgi oli hea süüa leivaga ja see oli omalgi hea süüa. No ega nad liiga kaua ei olnud, kas oli nädal otsa või oli rohkem ja ka kaua ei olnud midagi. Isegi kui ta sai kardulit maas, siis sai võetud karduliand, sai keetsid kardulin endale ja see tuulad turkamist ikka. Kui see aeg oli ka nii vilets, oli see oli Saksa valitsuse aeg veel see, no Saksa läks, et pärast tuli see teine aeg tuli. Ja mina käisin Eesti ranna peal ka isegi. Ja mina käisin Eesti ranna peal ja mõtlen väikse paadiga ja see Eesti rand oli nii suur, et sinna pandi redel, siis kui me saime sinna peale, mina läksin kaasa ka, meil pappa tegi heina parajast ja need tulid, et peab sinna Eesti ranna peale viima. Pappa ütles, et ega ma heina tegemist nüüd järgi ka ei jätta, ma tahan äkka lakra onkuda selle heina ära. Ja siis võtsid pappa käest, kui selle hangu ära hakkasid ise, pappa ütles, et ära lohuvad kogu lakkad, panevad nii palju suured sellest august sisse, et kogu aeg, et varsti on puru kõik, nii palju ruttasid, et nad saaks Eesti ranna peale minna. Need olid venelased siin siis. Ma tean ja siis minul oli vend ka kaasas, vend on minust, oli 5 aastat noorem, aga tema kippus ka kaasa ja siis anti meile riisiputru ja kompotisuppu ja anti veel meile süüa seal laeva peal ja me käisime igavesti korge laeval ikka, küll meie see laeval nagu väike julla, tead, nagu on selle korval, ma panin koimeks, kuidas me siia peale saame, siis pandi selle redeliga ronisime, siis peale mul on kõik meeles. Minu isa tõi sealt küll need tuulipõhjaid ja kempsu need prillrankaid ja neid minu isa tõi, isal oli neid sealt laeva pealt toodud ja suured kuhjad olid seal liiva peal, seal samas ranna ääres neid asbest olid, nagu semendikotid olid ja suured pirnad olid, neid sealt laevalt, ma ei tea, miks need ära toodi.
teate, aga kui palju saare naised käisid ikka muna ja 2-kilose need ämbrid olite, selle muna viisite ja siis saite piiritust selle. Meil mamma käis ka mune viimas, sai ka piiritust ämbritäie. Aga siis ühed olid alt seal, mis see Tanniharmu või nende seal ennemast olid need vanad inimesed, vaata, ja siis tema ema oligi vist olnud ka see noor sellel ajal ja siis see oli, nendel olid saanet, need nõud olid täis saanet ja siis olid voolikuga lasknud sinna jullasse kohe selle piirituse, nad olid olnud ise piirituse sees, seal olid naerd ise veel. See on niisugune jutt ka veel. Kurat, see oli piiritus, see oli täis, oli seal, et suured 500 puuvaadid olid, need toodi vaatedega toodi, see maale toodi. Siin olid terved perad, terved külad olid, nii palju see kurat piiritud nõud ja pajad ja otsikud käik ja olite piiritud täis, olid enam, kus sa kurat omal toitugi teed. See oli igas peres oli ja seda maeti siia maa sisse peidati ära. No kes ise ära paganas, need jätsite, peitsite maa sisse, need piiritud. Kes Rootsi läks, ja no hiljem need leiti, igalt poolt leiti nad üles. No osa oli ju ära korgit ju ära pealt nädalt ju ja üks peremees meid toi omal terve paadi täied läks, väikse paadiga läks sinna Iirikude korvale, laskes selle paadi, pani oma piiritust täis, hakkas soodama sinnapoole maad, algemaale soodis. Sellega oma piiritust ja siis läks maale, siis hakkas ämbriga tassima omale tuppa sinna. Oli tal, et ei olnud jah, kus midagi kiidab, et toitugi teeb käik olnud piiritust täis. Seal oli vana rauakodu ja seal oli igasugu asju seal sees. Vana tuuripohjad ja mis kuradi prillauhad ja asbesti hunnik, see oli kaua aega, see oli Eesti rannakoha seal maa peal, seal hunnikus oli see asbesti. No saare peal igaüks toi omale nii palju, kellega midagi vajadust oli. Mul on, vanasti oli vana rauda, raudlatid olid, nendest tehti potkakelgud tehti, varda tehti, et Soome kelgu öelda, aga ei ütlen, et potkakelgud. Need pea igas peres oli nende latidest tehtud potkakelgud. Mul on praegu üks terve lat veel kuuris siin. Ikka organiseeriti niimoodi, et nad ära saab. No igaüks läks vabatahtlikult, aga see ei olnud, et sa pead minema, see oli kõik vabatahtlikult. Mina käisin ise need viimast ju 3 või 4 korda sai, mina käin ise need oma meripaadiga sain neid ära viima Niemesse. Ega ma üks olnud, mul paarimees oli. Seesama, kes siin majas elas, see Leopold oli, ta nimi oli. Selle käisime. See oli järjekord, oli kurat kilomeeter või rohkem oli seda, kus inimesed seisid, seda me läksid. Need paatid oli palju, kes vedastas. Nii, et sa ikka ühe päevaga sai need ära viidud kõik. Me vedame 2 paadid, et me juutisin, need olid kurat ka nii omast olid ära, et ma mõtlen kurat, kas hüppavad kas meresse viimaks või mina ei tea, mis nad ka, aga seda ma kuulsin, et Nieme sinna sadamast need piisime, et läksite, kui teise kohta läksite, nii et teised läksite oma kohta, seda ma ei tea, mis räägiti viimaks, et läksite Kalevi liivale või kus kuradi kohta, ma ei tea. Sai teisi raustatud, et see peremees ise raustas need ära, et olge ikka rahulikult, et saame maale saame. No, ma ei tea, mismoodi, kas nad ise teadsid, seda ma ei tea, mismoodi asi läks seal. Eks need olid meie külapaadid ja olid Prangli ja Aksis olid ju suured paadid, kõige rohkem olid need aksimehed ikka seal, need vedajad, kes siia tulid. Siis oli veel niisugune asi, et siit läksid meie küla mehi vist ei läinud, aga Ihasalust läks
2 venda, need olid sealt ääritalust. Pärg oli nende perekonna nimi. Artur ja Edgar. Nemad läksid siis ka, neid sõitsid sinna Prangli ja siis enne läksid Aksi ja siis Aksis said aksimehe ühe paadi Alfred selle Aksbergiga. Ja ma ei tea, kas oli siis mõni politrupp või kes tahtis põgeneda, ma täpselt ei tea, eks seda juttu oli. Tahtis põgeneda mõne paadiga, nad hakkasid taga ajama ja 2 võistlus oli, neil olid siis püstolid ka neil ääripoistel siis, nad said mõlemad surma. Ja see aksimees, see Alfred sai haavata ja temal oli siis, ma ei tea, võib-olla see politrupp sai ka surma, vaat seda ma ei mäleta, vist sai ka. Ja sakslased hakkasid, aga siin oli oma külast, oli ikka ka organiseeritud ikka niisugune, mitte oma kaitse, vaid kohe mehed, et kes siis hakkavad nagu hoolitsema või et neid paigutama, nii et see oli kaupluse müüja oli Kivilo, Richard Kivilo ja tema tuli siis meile ja rääkis meie isaga, et 2 haavatud meest on, et mõlemad on nüüd saanud kuulitabamuse jalga ja nad ei saa liikuda, need toodi kanderaamiga meile. Teine magas siis meie diivanil seal eestoos ja teine magas isaema voodis, aga kaua nad olid, 1 öö nad olid küll, aga ma ei mäleta, kaua nad meil olid. Teine omavahel meil on see kardinatega eraldatud see magamistuba ja see esimene mees siin eestoos ja teine seal taga ja omavahel aina rääkisid. Eks nemad rääkisid kõik seda sündmust, aga mis palju meil lapsed, ega meid siis võib-olla keelati ka, ärge segage, et siis see, kes seal diivani peal oli, see oli niisugune hästi tore mees. See teine päev tuligi see kaupluse müüja tuli või see juhataja tuli meile vaatama, et kuidas nad ennast tunnevad ja siis ta küsis selle kaupluse mehe käest, et kas teil hambaharju on poes, et mu suu on nii paks, et mul on nii paha olla, et tahaks ikka oma hambaid pesta, et hambahari tal oli kaasas, aga see jäi kadumale selle laeva hukuga ja mina siis mõtlesin, me lapsed, et meil pole ju kellegi hambaharju. Aga see, kes seal ema-isa voodis, selle ema nende magamistoas oli, meie isa ja ema kuidagi kahtlustasid, et see on kommunist. ma ei tea, aga nad omavahel ikka jutlesid küll. Me lapsed ikka käitsime ka vaatamas ja me läksime emaga koos. Ema veel, et meil olid porgandid, et porgandid olid valmis ja tema võttis veel, tõmbas need porgandid, et vaat neid võib ka anda, pesi veel neid puhtaks ja siis ikka, et need paljud käed tulid välja sealt lippaia vahelt, tahtsid need porgandid, palju neid oli, aga ja siis räägiti, kui nad linna läksid, et nad pidid minema üksteise järgi. Et nad ei tohtinud paaris olla ega et üksteise järgi, et rida oli nii pikk, et osa oli juba koogil ja anereas, et võib-olla oli valvega kogu aeg kõrval, tea kas jalgratastega või millegiga. Vaat seda ma ei tea, ei mäleta. Ja jalgsi läksid. Õitses linnud laulsid, kuid mind viidi ära. Sa seisid kodu õues, kus lahti jäi värav. Veel kuulen sinu häält, sind sõjalaeva pealt. Näen sind üle vee, mu armas õues.
vaid jõuaks kaldale. Õhkõie tolmus paks, jälle algab sõda. Veel lõhnab anker vaks, aasta valgeinudan. Näega jakate parm, mis öösel tuleb torm, otsad on vees. Ma näen sind veel, mu kallis õe.